Juju bekkunore, Jononti toppettun. Te ecche ami hobor pei ekkan adamottun ekkan adamot jade somoy amar bekkunottun ekkan important de hi transportation. Te siyen olode begor amar jidukko Bharodot age bekkunottun important mone gorong transportation-an. Te ecche amar loge ecche transportation-o bele ami hiju hobor pebatte je ami Kamalanagarot, gottal Kamalanagarot je Changma agon, sigun Guwahati tara hinguri travel goron. Te se bele ami hoyekkani question pije guribong. Te ecche ama loge age ecche iye Guwahati idu jiben nahi counter age, se counter-or malikko loi ami ecche hoda batta hobong. Tara counter-o nangan olode, hinu hi de toma counter-o nangan? Kamalanagar Tours and Travel. Accha, thik age. Te to nangan hi nange? Mo nangan ole Asna Chakma, mui ole Kamalanagar tirittun. Accha, thik age. Ami ecche tottun hoyekkani question hobor pebar sebong. Amar viewers-unore mui hojoli gorim ei video bo thum song sebatte. Te mui first amuli pije gorim, mui tor counter-anan hulonar poddene tui tor hinokkori idea ecche tor? Idea ejana karonan ole ecche begottun iye dega jaide ole Guwahati sidu ecche sattoro jan ba osukke buro buro, buro manuj jan. Te sigunor begottun ekkan subide noi olode hi, tara ecche Guwahati to Kamalanagar ele, ecche first-e pane Guwahati, Kamalanagar-ottun Aizawl loi panakkoi. Te Aizawl-o sittun te aro gari loinei tara Guwahati loi pan. Tar mane tara diyen seneke gari bodoli pan. E mane se tarar mane ba dukkani sene ba ecche subide noi ama Changma jatto moddhe se iyegani denei ekkan monottun mane idea ecche de hi bekkuno subidette ekkan counter judi hulo para gele hotto subide obo bekkunottei. Ecche sattoro sattori ujolamoni goron. Te buro manuj ejon osuk bisugottei. E sindi jene ekkan monot mane ejo bekkuno subidette ekkan monot jagi utte de hi ekkan counter judi hulile hotto bekkuno society ba Chakma community botte etto mane dol obo gurinei. E se mono idea-an enei hullei homi ai counter-an ami. Accha, thik age. Te ei counter-an hoi bojor olo suli jar? Ecche iben ole ei bojor bo olode der bojor senikke pure jaloi de ai ikkine. Already pure jeye, ikkine jo der bojorot somme de ai. Te accha, thik age. Te toma counter-ot hoijon driver agon ikkunu? Ikkine ole ama mui nanganiyo hoinei hom. Ecche first age Bisale age, Joram Tanga Chakma, Chakma te, iye noi, hugi noi, te Orune age, te se bare aro Nasim guri ekko hoi, sibe ole local Assamese driver te, tattun diyen gari age, te se bare aro ama branch-o je dur kane goi, irikka aro Panachi counter, NS counter gurinei hon, e mane tararo ekkan gari age, te bekkani milinei sogan, senekke agede ai gari. Accha, thik age, huji olong. Te je counter-ot, counter age tomar, je passenger toma idu bojore baluk jon, iye, transportation travel goron, tour maron. Te tomar je customer ortat passenger ejon, passenger subidette tumi hi offer goro tarare? Bego first-e ole, ecche begottun travel gotte lagede hi jiguno manjo ba passenger-uno comfortable an ekkoi lage. Te second lagede ole ecche, agedi do Kamalanagar to Aizawl, Aizawl tun Guwahati hede hi Chakma driver noi lak begottun, first of all. Chakma driver nijo jati. Te ecche bile jade somoi modo ejer ba hoikkon bile iye thai, hoikko osuk-keyo than de. Tara hono mon huli bangi hoi no aron, comfortable no pan. Ecche Bangal jat ole ba iye onno jati ole malen. Te ekke ama subidean bekkottun oide ole, mudo ejok ba onno hissu problem ole nijo Chakma jat driver tara hoi paron problem ani ai de. E se, seno ekkan subide oi taratte homme ai de. Te bad bagi aro bile hoyekko passenger-e ba bej speed-e gele bile hoito pan, bej slow ole hoito pan. Te se jinisani hi begottun ole ekkan mane plus point nijo Chakma driver tara hoi paron. Jenekke mone hoi senekke guri jon nejan, lare ole lare, te speed ole speed ba eye bile mudo ele senekke ole jo same don. Begottun sen bej plus point mone goronge ai mui. Sen ekkan bor subide. Accha. Thik age, huji olong. Te thik age, mane passenger-or subidette tumi balokkani goro. Te passenger-un judi podot judi biyodot poron de oi, hoto gari judi jini pai judi hotat accident onei ba iye onei tara problem poron de oi, te hoito gari gura judi bojong oi de oi, te seni problem ani solve guribatte toma counter-e hi gore? Oh, iyen do so hingiri obo, hoi ekkani ami experience-o gocche de. Ecche bile gari ami bile nigililo, te bile hoi ek ghonta pore ba redo somago do hoi ekkani problem oi, garini bajegoi de. Te hetta sere sere passenger-une hon mane hi gari do ba henekke. Se, thik age, sen thik age, haron machine-o jinis noi. Te hodo hokke gom oi, bojong obo, sen no thik nei. Hintu tobuyo senekke hono bipodot polegoi ami judo gari ekkan manage guri di. Example bile ekkan jagat bile bipodot pocchon doi. Te sot judi gari senekke bojong ole ami aro ekkan judo gari manage guri dibong. 24 hour thebo. Ta ei garigani rotation-e sole. Sotte ta poredi te line-ot je serial-ot thebo se gariyan ami manage guri didi, emergency guri oleyo continue tarare ami iye guri didi. Se subidegan hono hissu bipodot no pottak gurinei ai. Accha, thik age, huji olong. Te ei Kamalanagar-ottun Guwahati jade bohut mane ghotona oi jar, hodo accident oi jar, hodo iye oi jar. Te mui ole, mui semme ole mui pije je public-kuneyo tara sande olode, je passenger tor customer siguneyo olode tara bujibar sande. Bej gurinei hi dega jai de, jiguno accident ole ba jiguno biyodot ghotona judi ole bej gurinei counter-ore duj don. Sen ami hobor pei. Te juniyo se driver-une tor counter-ottun jidukkun nahi driver jan, mane service don, tara judi over drunk gurinei gari salande oi, te tomar counter-e hi action loi? Sen oi de. Bego first ole lagede hi, driver bo mane seneke driving gotte drink no gotto ai. Mo thanji he gari no solana. Tobuyo senne hono hissu ghotona ole malen ami bana driver unore hi as a counter ijebe advice di pari de. Tumi bile mo thene gari no saleyo. Ecche idukko 10 jono, 10 jono poran ekjono adot. Sengirine judi gari salande yo passenger bipodot poron, poran o nigili jai hoto. Te senne ole malen counter e hintu action ekmatro loi pari de hi tarare gom advice dena, gom mana gorana. Hintu action tarare ekmatro loi pari de ole association o through de. Amar driver association age. Te sittun mane je hono sette ghotona ole malen counter or do responsibility ageyo, hintu begottun ole ami action loi no pari, sen ole association o through de se pare de. Tara te action loi paronne hono hissu boga suno dok sanye ghotona oleyo ai. Te counter e judi action loi diyo, henokkuri effect gore tomar? Iyen ekkan mane dol question gocchoj, ekke frankly hona ai de. Durij mane sanye, je hoyekko, bekkun noi, hoyekko driver tara drink mane mod han je he ai, sen ekkore gari jo salan. Te hoyekko othoso hoda hole hole mana gulle no sunon de. Te sigunore judi ami jo mana guri jeddur pare, hintu tarare judi no sunile tara hi guribak? Duri na amonoro hi nijo profit obatte ekkan business gora jai di. Mane business tamodi mui hom be. Judi tarare sangri mana gulle, tara donne bejar pebak. Te bejar pene hi goron? Amonore dhamki donne hi, ami toma counter-ot no thebong, nigili jebonggoi. Ba sanye doronor gurineyo hon hombe ai. Ei jibe mane directly ami tarare action loleyo, indi passenger boyo matter gore, driver boyo hintu tobe matter gore. Hintu action judi ami tarare seneke loi di oi, ba bile, iye jekono hissu holeyo, tara donne majority bade nei, seneke gurinei nigili jandoi ba counter-o ugure tara raktan. Seneke doronor iye hombe ai. Tobuyo hintu jeddur pare ami jo try guri dibar sei, sini sort out guri dina no obateyo ai de, ama torobottun. Accha, thik age. Gom hoda sunilung tottun, hintu iyen ekkan mane sotto hoda, amiyo dega jer, mane counter driver-e counter-e e jagattun e jaga bodolon, hintu mui hojoli gurim jidukko driver agon, Guwahatittun Kamalanagar service don, Lunglettun Aizawl jan, ba Kamalanagarottun Lungle jan, Aizawl jan, hitte ekko counter-o malik judiyo toma subidette, bego subidette, public-o subidette, passenger-o subidette judi tomare advice dede oi, juni tumi senok guri judi counter-ore, maligore judi domki dida, judi counter-o bodolode oi, mane jo ekkan henukke dol nei lage, mane counter jibe malik tebo tatte effect oi, hitte ekkan bonding thai, ekkan counter-ottun tumi atte atte tomar hojpana sen thai. Te mui hojoli gurim mane senokke judi driver-une judi mane senok guri domki donde oi, judi counter malige judi mane tomare judi mane hoj pene ba gom pene public-o subidette judi tomare advice dede oi, sini mane sulibatte mui hojoli gorong Jonosati toppettun. Thik age di, te ami aro next question-ot jebong. Te mui, tumi je counter-ottun poja bire prai eje ektal gurine poja bire, ekkan jagattun ekkan gele emergency poja thai, te iye hi honde important poja thai, te se important pojani judi tumi hoto hoikkune suneyo jai, ibeno mane ekkan dega jai, mane driver-une hoto hoikkune sigon sigon pojani do ekka dam dam guri lon di. Te counter-e, toma counter-e tumi poja birenit henokkuri charge goro? Seno oi. First-edi mui ekko hom be, passenger ba poja padanne sini mone goronde hi counter-e tengagun loi. First ama rule-an mui hoi dim be hi, pije goron amare phone gurinei ba iben hodok loba, sen noi. Jidukkani ba ecche poja padan ba iye ittun Kamalanagar-ottun Guwahati, Guwahatittun Kamalanagar oleyo ami se tengan ek tengayo no loi, counter-e no loi di, karonan hi? Driver-unotte akkoi subidean babi je jaide hi, duk gurinei dine rede, dine rede gari salan, rest nei gurinei, hoto bhat nei gurinei o sanye iye guri salan. Te iye hingiri hobo? Ei se tarar dukkan babi di jeinei ami counter-e poja tara jodokkani carry goron ami honode ek tengayo no loi, se tengaun ami no lonei tarare didi, tar mane driver bo dealing gorede sini. Te hoto hoyekkani ba sin ole daman olode poja ano ugure depend obode. Sigon ok ba hono ekka andaje ole malen se okto guri tenga lon ba ekka hono ekka budibo ekka dangor ole ekka iye guri lon. Tobuyo mane ektal mane seneke dam judi bej polegoyo, ami jo sen manage guri didi, driver bo loi hoda hoi ai, bile ei pojagan to edok guri lo, ei pojagan edok gurinei lo, bejo no loj, bej homo no loj, toro ekkan to passenger unoro ekkan mono asa purok. Karon passenger unyo satisfied ole tena, tara ama idu ba iye gom pene hoj pene pojani didakki. Te tara sobidi ano lage, plus hintu driver bore iyen babi di puribo de, ba hottoman hom polo, ba hottoman dam polo gurinei sen manage an do side ottun tele dol oide ai. Accha, thik age, huji olong. Te mui arekkan question mui tottun pass-dar guribatte sem, je Kamalanagar to Guwahati jade somoy prai ek din ek ret lage. Tui hobor paj gome dale. Iben ekkan hai pot noi, iben ekdom durot pot. Te hoyek pola suno jaide hi driver-une hoyekkani suno jaide hi, mane Kamalanagarot bole bole jodi sale janande oi, gome dale tara hoyekkani mane ekkan rule hobor no pan, traffic rule hobor no pan. Tobuyo tara Guwahatittun Kamalanagar service dibatte ekkan hemota ragan hombe ai. Te sen judi ekko unexperienced driver judi toma counter-ot judi sumibar saide oi, te sen tumi hi guri iye goro? Hitte iben olode judi unexperienced driver eto mane ghotona oi jiye suno jai, hoi ikkune unexperienced driver mane traffic rule and regulation hobor no peye gurinei hoi ekko salan. Te tumi toma counter-ot judi senokke driver thande oi, te tumi sigunore hi goro? First of all, ami ama counter-ot less experience ba experience hom thaide babotte driver-un ami no borei first-edi. Te ama jidukko service goron driver-un bekkun fully experience bola tara, hobo already nuo nuo je ami counter-an hule settun duri tara jabotte jo agon. Te tobuyo mui hobar semme, experience nei babotte bola driver ama sot hom hombe ai. Te oi bekkuno bepare mane babide pore dine rede mane gari sala jai. Te experience judi no thele ba nuo nuo driver ole ami sot no borei hombe ai. Haron bekkunotte risk jo thai senotte ama bekkun do experience bola sen mui hombe ai. Te aro lastedi mui hobar sem je bekkune hobor pan onyo jadot do mane dega jai hi hoi ikkune driver-e deng goron hombe ai, deng paji goron. Te senotte hoito deng paji gurine judi driver-une judi hodo hissu dojande oi, te judiyo hono FIR ba judi police judi iye problem pole police-e judi togai jede oi, akmulim counter-ore dhoregi. Counter-e pije gore toma counter-ottun e driver bo age na nei gurineyo senokkuri pije goron di. Te mui tottun pije guri esse ekko counter malik ijebe tui jidukko driver agon sigunor tar document tomar proof hono rago na no rago? Oi, ama counter-ot jidukko driver agon, mui tara documents ani bekkani mui mo adot thoyong hombe ai. Agottun durine ecche tar driver license ho, te iye RC ho, gariyanor je RC. Ta in fact judukkani document ai, mui bekkani tara adot ragang hombe ai. Te sen ekkan important bekkunottei ba driver-unottei iye ok, counter loi dol gurinei at ragana, te amiyo tara loi dol gurinei at ragana ecche abodot bibod abodot sa sai hombe ai de. Te mostly sen important tarar passport photo ho ba plus aro license ho, judukkani document, mui bekkuno driver-o document ani mo adot mui thong, personally mo adot thonge ai. Accha, thik age, huji olong. Te mui sejendi tui jidukko nahi tor iye passenger agon, driver agon, te tor amar Changma jidukko nahi travel guribak onorong English jabotiyo, te tarare hi message dibar saj to counter toppettun? Mui message dibar sange olode ama counter-an ekdom safe, te aro driver-uno experience bola. Aro ekkan begottun important hi, ei je osuk bisugotte jagele ba hoyekko Arunachal ar Tripurattun passenger judi ejon noi, hoyekko etto ejon Bangalore-ottun ho, tarattun ghor bari nei. Se pura aro ba ek ret ok, di redotte ok, ami se subidiyan pocche dide nijo personal room-ot, ami nijo personal room-ot jaga dide judi ecche tarattun room thebar no tai, somajje iye no tai, dono bekkunottun hono no ejon, doro bang ejon, sigunotte subide guri dide ami nijo room-ot jaga dide. Te aro plus aro bekkani overall jo ami gome maintain guribar ami chesta guri. Passenger-unoyo dol relation thobar thoi ami, te driver-unoyo ami dol relation thoi gurinei. Te jedur paro overall jo ami jo dole try guri, aro ittu mech dol gurinei ami try guribong, sen hombe ai de. Accha, thik age. Sejendi mui jidukkun nahi viewers agon, mui hojoli gurim, je nahi Kamalanagar-ottun Guwahati jebar age ba jebak, in future-ot o jebakke oi, judiyo gome dale safe tumi, mane hi hom, gome dale judi travel guribatte mone hole, amar je te holo, tarar counter-anot tumi, counter-ano moddheme tumi jei pariba. Se tarar counter-ano nangan olode Tour and Travel. Te ami ekko toledi ekko mui tarar number dim, se number-ot tumi contact guri pariba, tarar loi jogajog guri pariba. Aro juni poja bire, judi hono hissu judi important poja diba debar ole, tarare contact guri pariba. Toledi ami ekko number dibong. Senotte hojoli gurim Jonogon TV loge bekkun somar budi thebatte. Ju ju.